Cancer bemar manjak bwrwi bini hamjakma chwlano hai hwnwi sao, "Ang thwi thang khe phiya nono hamjaknai sabo? Sabo nono hamjaknai? Sabo chernai? Sabo nwng bai tongnai? Sabo bai walainai? Nwng dukhu nangphuru sabo nono methebwi mai charwnai nwng mai chaya jorao? Sabo rwchapmung rwchabwi thurunai? Nwng ani slai bwrwi khoroksa kaham naiwi paijak sidi, please, ang thwiya soni swkang. Ang nai thangnani muchugo nwng kaham khlai tongnani ang kwrwi phano." Bini hamjakma chwla swlwk swlwi karabwi bini hamjakma bwrwino khaklap bo nawi eba khaklap tolao eba bwkhao ta abo hai khe abo nawi hai hwnwi sakha, "Chup, ekdom chup, phwrwk phwrwk tongdi. A samaya kokrokno ta sadi, nwng mungsa phano wngglak. Nwng sara ang tei keboni wngwi manglak. Kunu dino wngwibo manya. Ang nono simino hamjago, nwng se ani kobor chwngma, nwng thwiglak, thwibo manya. Aborok kunu dino wngwi manya, abo twi kokrokno ta sadi." Hai hwnwino chwla bini hamjakma bwrwino sakha. Hai hwnwi khwnawi bwrwini mokol mwktwi kuplung khe yorwi kwlaikha, tamni hwnba bini hamjakma chwla hai aswk khe care khlainai kwrwi. O bini je care khlainai hamjakma chwlano yakarwi thangnani kirijagwi bo belai khe karabwi bini mokolni mwktwi yorkha. Bwrwi hai hwnwi sakha bini hamjakma chwlano, "Janu, ang mwnakma eba andra gundra o belai khe kirijago. Naidi, ang tei salnwi salthamni yagulo mol brum brumni bagwi andra gundra o se ma tong siyano. Ang bahai khe a andra gundra tongnai sadi. Bahai khe ang siro tamo khlai tongchina ang kirima o. Ang le belai khe o andra gundra o kirio," hwnwi bwrwi bini hamjakma chwlano sakha. Teibo sakha, "Ang nini khaklabo tongwi sal brum brum pohoro tongna muchungo," hai hwnwi sakha. Haikheno borok a dukhuni kokrok salaiwi belai khe kabaklaiwi kwraplai tongkha. Tei borok uanalaiwino tongkha. Aboni poreo kubui kubuino salnwi saltham wngkheno bwrwi thwi thangkha. Chwla aphuru sal brum brum bini hamjakma bwrwini simalwngo thangwi, bini simalwng ganao thangwi mum bochogwi pohor khlai tono. Kaisa mombati thwi khe tei kaisa mombati mwchwngwino hor kuplung pohor khlai tonwio bini hamjakma bwrwini simalwngo. Mo hai kheno horo thuya chaya khlaiwi bini hamjakma bwrwini simalwngo pohor khlai tono. Tamni hwnkhe bini a hamjakma bwrwi belai khe andra gundrano kirijago. Phiya tongte tongte chwla bo cancer rog manjagwi ba cancer bemar manjakha. Aphuru chwla thwinani kirijagwi uanama bai kuplung wngwi tongkha. Tamni hwnkhe bobo cancer manjagwi. Chwla uansugo, bo thwi thangkhe simalwngo eba bini hamjakma chwlani simalwngo sabo mombati muchungwi pohor khlai tonnai. Borokno belai khe uansugwi uanama phaio. Tamni hwnkhe bini hamjakma bwrwi andra gundra eba hor bo hwnwi mano, mwnakma ta. Abono mwnakma hwnkhe andra gundra tongna hwnkhe belai khe kirijago bini hamjakma chwla. Hwnkhe ani o kothoma orono paikha, eba ani o story orono paikha, omo to ani prothom eba first time. Obo khwnathokjak khe like, share khlai di tei subscribe khlai di. Teibo o kokthairok jodi je jaga ani bul eba kokthairokbo buji manya tongkhe comment khlai di, teibo ang kaham kaham khlaiwi swnamna bagwi try khlainai. Hambai jotono. Teibo norokni support na, norok subscribe khlai, support khlai di, teibo like, share khlai tong di.